Nangli ok arlo keso dopik pen nangli se kachelangji aphan kadure do-ikma? Amar Jivan adawai nangli anam kijum pen long-ikji. Amar Jivan adawai lake nangli ok arlo akeso ason do-an ta kepamethek ajakong do. Labangso adawai kelongji adim lake Diphu Bokajan, contact number 7002655078. Dokmoka, contact number 9101681010. Jirikindeng, contact number 9365117925 along sitame long-ikji. Nilip along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2024 apharman nini arni kechok kangpupon. Aningkanvang ason thakthak ahavar tin along Karbi Riso Nimso Rong Aje kapemanpon asonsi lakha 25 Nilip constituency along sitame Phre niphai 10 pen Phre niphai 13 an pemanponlo. Bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje Ram Lekthe arong alongsi pemanponlo. Lapen Phre niphai 11 adap porphai 7 ra achitim apor KCS alama Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei ameiphu Sujit Timung arideng pensi ingthurponsi KCS alama aputhak lapen alir aputhak lamthe than pachinipon. Lapen pha pangjang alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pabitra Rongpi chetongdunsi lamthe jaipon. Lapen alangli ahin pen kevang aterang tin atum aphan 10,000 panongsi pajirponji aphanta pachinipon. Adap apor Rongketong lama kangthur lapen Karlitang Rangsina Sarpo lasonsi penang an kuru atum aphan kachikimo ajaimek enpon. Laso ajaimek along kachophapon alohi local MAC Pabitra Rongpi, Nilip VDC Chairman Gopal Ingti, Nilip LAMPS Cooperative chunbang Dilip Singnar, lasonsi rong asar SGB lapen penang an kethek kiding atum chetongdunsi ardi pidun. Nilip pen Philip Tisso report, TK News. Lunsepi lunsepo kadokave aphan neli ning aklong pen Karbi Jutang Jubat akardom pajir-iklo, kardom. Ingdeng 32 labangso ningkan 30 aphrang kechengsi Havar Amei, Nilip Havar Amei ningkan 32 aphrang dolo. Lapen labangso amei halaso ahut labangso pathu aklam alongsi doponlo. Lasi pini labangso Havar Amei along aterang tin setame pini dak kachetongdun ke isi kopai kemelo. Halaso ahut ningkan 30 aphrang, halaso ahut ke lason apendal ave, lason alir alon la-an pithekthedet tahailo. Neli halaso ahut ke bihek lang, ningkan 10 pen lang halaso ahut setame thekdun longlo, juidun longlo. Riso Nimso Havar Amei, tarik 10 pen tarik 13. Lasi pini lake kechengsi arni lo. Lama kangthur lapen mei ke kangthur labangso program nelitum dengponlo. Lasi vangbom vangbom ningkan 32 an dengtanglo pining an. Ningkan 32 aphrang kechengsi Karbi Havar Amei Nilip along atum dak labangso Ram Lekthe a-field alongsi biponlo. Lasi puthot ningkan 32 aphi neli setame neli kopailo. Ladak puthot labangso Havar Amei atum kebiponlo, thekdunlo. Ning arongpik lapen pining an abangke aterang setame terang 10 an nangchetongdunlo. Pen atu choklim pen alangtum vanglo. Lasi isi jutang anatthu setame ilitum Nilip Havar along setame ansose ilitum aphrang pen langdamlo pulotangte ingtang-olo, chingthur-olo. Lapen aphrang pen itum thekdunlong Havar Amei pulotangte la-an alir alon avedet titi. Setame non abangke isi monit atum jutang anatthu kepaphrang itum thekdunlonglo. Angbong along itum jutang anatthu kepaphihu asonsi itum thekdunlong. Setame non abangke anuttin abangphutin Karbi po atum an abangke methang akhei jutang pen methang akhei nim rokom abangke itum chepangtangbomlo. Lapen non itum langmesen, methang pindeng sumpot do, methang elam eki do, lun tomo do, lasi Karbi akhei ajutang abangke lake ingchupik, langpik, itum kadokave chini. Lasi Nanglitum aphan sitame akiru pi parpiklo, media person atum. Nanglitum hoi pensi ilitum pirthe adong, pirthe adang along sitame ilitum jutang athak ilitum pachethang nangkok. Ilitum thekdun longlo, het ilitum KCS lapen Karbi Art and Culture pen non Karbi Anglong pen ha Dubai ansi, si non November chiklo lo bari, si ha Dubai an sitame ilitum Karbi akhei ajutang abang ke chethang tanglo. Lasi pini ning arongpik ingdeng 32, vangbom vangbom ingdeng 32 an plengtanglo. Lasi pini ilitum ladak Tirikam asor sitame alangtum kachipiduk pen labangso havar amei kepachunji aphan nangbor-ipiklo, keklem kedam lapen alangtum duni sangse pensi kam nangcherapdun, jakong nangchipidun, akhi pen sitame nangcherapdun. Lasi neli on behalf of Nilip MAC hoi pen alangtum Tirikam along keklem kadokave, meiphu pen danglok, kokchunbang pen danglok keklem kedam kadokave aphan sitame neli ning aklong pen alangtum aphan kardom, suri sira kardom pipajir-iklo. Lapen non kevangjilang arni an sitame ilitum ansose jutang aphan itum bor-i nanglang, kelem nanglang, non kethurmi ove kimi atum aphan sitame itum jutang elam iki aputhak jutang aphan ilitum alangtum aphan sitame itum thanpon nanglang. Lasi pini neli ahin pen ke la-an. Terang atum ahok sitame ilitum ladak kachepatedunji aphan akesung do, ilitum thekdunlong, atheke Terang isi kechoklim pulotangte bang phlikep ke dovek nangji. Bang phlikep anlo pulotangte Terang isi kechoklimpo. Lasi alangtum kachepate nangji ason dopik. Lasi alangtum kecharli sek chiklo ejon aphrang pen alangtum charlibom, lasi alangtum kadure ason dopik. Lasi neli jongjong pen isi alangtum aphan aterang tin atum atheke tovi an itum register itum thekdunlonglo, lapen alangtum ke officially apor ateng pensi nangchetongdun apot alangtum aphan neli ahin pen 10,000 10,000 atangka itum.